Sikubulise tata, cela uzazise apha kubalandeli bethu ukuba ungutata ubani usuka kweyiphi organization. Mandibulele, nguSonwabile Ngonini, okhokhele i-APC, African People's Convention. Yes. I-position ye-APC apha kwi-challenges ezifacwa ngabantu aba-owner iziphaza shops apha e-areyeni eBizana ithini? Yanzima ke ngoku lento lena, kodwa ke imnandi ke. Ndithi inzima kuba ke ichaphazela abantu bakuthi. Kulo nyaka kupheleyo ndilibele nje i-date siye safoma i-association, which is iBizana Small Business Association. Yaba i-influence uba ndimane ndirepota apha ku-national uba this is the situation, kwenzeka le eBizana ngoku. Ndacetyiswa uba engathi tshisa kakhulu kwelo cala lakho loo nto leyo. Andinokwazi ukufoma i-association then ukwazi uba ibe yinto ezaba uformal uba organize ke ngoku inthulo or association leyo. Siye sayenza loo nto leyo, yaphumelela i-association, constitution, yonke into i-registered ngokupheleleyo. So ndingumchairperson wayo phaa i-association, bi-influence APC actually, okwenzela uba i-organization ilwe iphakathi kubo abantu apha, sikhale nabo. So izinto ebesiziraiser as i-association ile containers. Ofumanisekayo uba vele kusuka i-container ifike umuntu sekudala okhona local, zifike noba ziyi-2, zifike zibekwa apha ecaleni kwakhe. Baninzi abantu esibaziyo abavalileyo, Kwandela, usisi wakwaNkosiyane lona isuka naye. Abanye ufumaniseka uba bathengisa, ufumaniseka uba yi-hardware, iphinde ibe nento ezityiwayo. Le hardware ilapha ecala kwesiphaza somuntu walapha local, umzekelo nje phaa eSityaneni. Ilapha ecala komntu lapha local, then kube khona into ezityiwayo. Siyikhweshine ke ngokuba u-environmental affairs kanti umsebenzi wakhe yintoni, ngoba bebe-strict kakhulu ebantwini balapha local uba sizawuqala sizojonga before sinipasise yonke into, sizojonga thina abantu bakwa-environmental. But sizibonela ngokwethu zonke ezi zinto ezi azange zabonwa ngabo. Le nto so siyiraiser ke kunye norhulumente, hayi uba siyalwa, but usoloko e-reacta to i-situation. So zabe proactive, funeka kuqale kukhalaze abantu kuqala, kube khona phakama isingathi mhlawumbi siphazamisa abantu phaa eziofisini abazihleleleyo nabachobana inzipho neenwele ngenxa ii-problems ezizivelelayo apha. So sithe nje ii-containers asizifuni sibe secaleni kwenantsika kweziphaza shop ezilokali. Siye sabhalela nonkosi kangoba nayo ne-hard copy khona apha kum, ne-soft copy khona, sayisa phaa kwi-House of Traditional Leadership uba siyacela nto zobawo futhi banganikezwa namanxiwa kwiindawo esihlala kuzo. Siyayi-understanda into yenkosi nosibonda ke, into yokubana bayakhala abantu esihlale nje basibakhokhele sihlala nabo nje uba hayi ubani uthanda imali. Yabona umzekelo lapho nisuka khona, uNansika uward committee wakhona nguChaki, kuthiwa nguye wayibiya phaa, caba ngoku uye waqesha my friend lo uba makabiye phaa kulaa Nansika mkhukhu lweni ubonileyo phaa. Ufike wakhiwa ecala kwelocal, kwafrantwa ngalaa sisi lo waya. So u-ward committee uyaxelela abantu bethu uba no, you are fighting a losing battle. So silwa nezo zinto ezo. That's why siyesiqonda uba sinexhala xa sibona ii-fly by night zabantu abaye bafike ke ngoku bezothetha kakhulu naku-social media ngabantu baseBizana, babe bengabamelanga, bebayuza politically. Thina sibesiqonda uba sifome into i-association ezawuphila nabo. Akukho nomnye umuntu phaa, ilakhi nje uba mna beyinkokhele i-APC, but ndimndodwa umntu e-APC phaa, basuka kwezinye ii-parties, but simele nje ii-issues zabo uba please ii-containers ezi siyazicela mazikhe zinantsike, mazisuke phaa zibekwe kwezinye iindawo. Khange sitsho njenge-APC uba sigxotha abantu sithi mabahambe, silinganisa abantu abatshoyo sithi mabahambe, sithi i-fairness in terms of i-business ebantwini bethu mayibe khona. Umzekelo nangoku nawe lo uba uya phaa eShelly Centre, so zibone uNansika uShoprite no-Pick n Pay endaweni eyi-1, uyofumaniseka uba ngu-Pick n Pay yedwa. So nalapha ke ngoku sithi asisi nisuka kuye phaa, umzekelo xa ufika unomdla webhizinesi, is either noba ufika khona uNansika intombi oyithandileyo wahlalisana nayo, uzama enye indawo. Xa usebenzisa ingqondo ucinga uba ndizawubulala laa mntu lowa yaphoza laa mntu uyabhizinisa phaa. Yabo, nanko ukuthi wavala ngophoza abantu abacingi bavele benze nje. Asizifuni ezo zinto ezi. Ngase urhulumente wethu zonke izinto zakhe
zibe organized, kube khona i-policies ezirayizwa ngabantu, because i-policies awuvele ukope into yasesentini. Kufuneka uhlale nabantu niformulate i-policies ihambe yopasiswa yi-council, because i-policies zisuka ebantwini. Yabo, that's the problem. Yiloo nto sifuna uchallenge ngayo umasipala, simncedisa ke shem xa i-capacity esinayo ne-experience esinayo, asithi mhlawumbi singcono kunabo, but sithethe inyani kathela nge-policies based on indlela abantu bakuthi abahlala ngayo. Kukhona amarhe wokuba aba bantu bokufika basebenzisa ii-citizens zase-South Africa for uba mababafrante ukurana ezi ziphaza shops zabo. Ingaba nina ningumbutho benikhe nazifumana ezo ngxelo? Yeah, no, sizifumene kakhulu. Kangoba mna ngoku lapha ndiyothuka kuba kukho abantu abane-drivers license efana neyam ne-IDs ezifana nezam, bazifumene kanjani? Ewe ke ndiyambukela laa mntu lo besoloko ekhokhele Home Affairs ecela uxolo esithini. Bendikhe ndakhweshina ke mna kuba ulicela ephi uxolo, usejele okanye? Yabo, because sifuna ukuthi zibanjwe ezi-criminals ezikhona kwezi departments. Yabo, irongo kakhulu into yokufranta. Ewe, siyabazi abantu abaye banseke babakhona, then kwatshatwa, then siyabazi bakhona, siyabazi even uzwe lapha eHighland. But xa uzafika kuba sekhona i-problem, uthi no, masenze so, that is criminal. Abantu bakuthi ingakuba abantu abangosisi besibakhalazela uba bayalithengisa kakhulu ilizwe lethu. Abantu abangosisi irongo loo nto leyo, kangangoba into ekhalazelwa zii-members ze-association engenye xa bendisithi mabahamane bayojonga kwamasipala into yokubana zekhona na into zabo, cause sibele babe nee-permits bakwazi ukufandwa, bakwazi ufumana i-funding laa Stella Ndabeni Abraham esingayazi uba laa mali njengoba kuthiwa seyincinci ifande bani. Hey, xa befika phayana ii-details zabo aziphelelanga, iincwadi zonkosi aziphelelanga. Hey, sivile kuba ugxothiwe ke, andazi kuthiwa uresaynile omnye u-official bekhona phaa kwa-LED apha kwamasipala, but kumoshiwe abantu, into zabo aziphelelanga, funeka beqalele phantsi. Kangangoba kungekudalanga sawubiza i-meeting, besiqale basibiza i-meeting i-executive committee, sithathe i-decision bese siya kwamasipala ke ngoku apho siyoceba abantu mabenze izinto free ke ngoku benzele nezi-CK yonke loo nto leyo, because abantu bayasuspect uba kuthathwe izinto zabo zayonikwa aba my friend, uba ibe ngabo ke ngoku abangabo bantu zekhaleze bekhona ii-permits kubo. That's why benee-permits batsho abantu bethu, kutsho bona. Besifuna ukuchallenge umasipala ngezo zinto ezo because azikho. Xa sibuza xa bebuza phaa uba ziphi into zethu, iifayile zethu aziphelelanga apha, kuthiwa hayi besingekho thina, zange ibe khona kwarhulumente into enjalo. Once kuphume i-office ziyabekwa izinto kakuhle ngendlela e-professional. Xa kuhamba omnye noba uyagxothwa noba uyaresigna noba uyayilivini, ufika into ine-filing because ba-professional akho kwasibonda phaa, yonke into i-professional kubekiwe phaa. Xa kufika omnye umaneja okanye enye i-official, nazi izinto qhubeka nomsebenzi. So abantu bakuthi njengobubaza apha eBizana kusetyenzwa, but basuka ngapha ezilalini bazofotokopa bathini benze ezi-CK, ngoku aziphelelanga, basuspect bazithathiwe ngaba my friend. Bane-assumption yoba my friend bahambisana norhulumente. Yabo, so sinezo problems esinazo nesifuna ukuthi siziraise napha kwamasipala. Umyalezo ongawudlulisa tata emntwini oziva left behind, especially ummi walapha eSouth Africa oberana ispaza shop okanye osaseranayo oziva ngathi uyasokola because akancediswa ngurhulumente, uthini? Into endingayitsho mna njengoba ndisoko ndibakhuthaza nalapha eBizana, bandazi kakhulu, bendazi ke uba ndi-active ke ndikhe nayo i-council iminyaka emininzi phaa. So andithethi kwakuthetha ngenantsiya ngeepolitics uba ndikwi-APC kwathini ndithethe ngabo. So naxa ubona intlungu ebantwini ke uqonda uba njengalaa sisi endisuka kuye babe seyisonge izandla ecaba kazi basakwazi nokuthengisa, siyabakhuthaza uba mabarejistarishe ekwenzela uba umasipala xa sisilwa norhulumente silwele abantu abarejistered, because kaloku abantu angabatrustiyo bazawufuna ukujonga uba yintoni manina ikrobe esinokungena ngalo sibaphikisa abantu bangayenzi le nto le ezifuno bazifunayo. So besiba-advise uba ibane-registered, ibe ne-CK. Then ngoku sizawukwazi ngoku ukutshalenja ke ngoku besikomba sitshalenjela umntu one-CK, because kuthiwa umasipala ukuthi umasipala abantu babe ne-CK. Yes, akade siyafuna babe nazo i-CK so that sikwazi uba sibalwele kakuhle, sibakhomlayina ku-SARS, bafumane ne-funding outside umasipala, because ke kamasipala into bayikhalazela abantu bethu into yokubana kuthi noba kukhona izo vouchers ezi ukubane kubuzwa umntu
mhlambe bekhe wanikwa kuthiwe ayikho into oyifunayo but kafana ucinge phaka ko-1000 yona iziphaze zisebhizana xa uzamane kubuza umuntu oyi-1 funeka ayirotate ijikeleze le nto liyena yabona umzekelo kwa-32 phaa edindini kwathiwa kuyojongwa phaa isiphaza wayiwe emzini oyi-1 qha uphume umuntu kamasipala iya emzini oyi-1 so siyabakhuthaza bangapheli imandla because abantu baqhuba karhulumente bazavele babona abantu hayi bazaphaleze batshinceka hayi siyasitshinca le nto batsho abantu bakuthi sithi mababambelele sikhona sizinkokheli sinomqolo angeke sithengwe nangesenti sifuna ubulungiswa qha. Asivale tata amazokugqibela nje ungawadlulisa kurhulumente lo waselapha ekhaya. Into ebaluleke kakhulu urhulumente makabe close to ebantwini. Urhulumente bangaphile nabantu kuke lithanda kakhulu uChairman Mao Zedong owayengusihlalo we-People's Republic of China ndithanda kakhulu xa isithi inkokheli fanele bayifane nefish abantu bafane namanzi azohlukana ezo zinto ezo ngathi sisaxa bendithetha kuqala nisithi policies basuke ebantwini zihambe ziyofomulathwa phasi officiate ezidocument ezipasiswe yi-council zibuyele back ebantwini zizo-implementwe ebantwini so umasipala kukhona igap enkulu phakathi kwakhe nabantu ubekele even nabantu abazinkcuba kuchopho ezikhona ekuhlaleni ukubona mhlawumbe kwezemidlalo apho ufumaniseka bakhona i-legends manje ziyoncedisa phaa ayenziwa apha because uyofumaniseka uba into yalapha njengoba i-ANC esisininzi bayilaa nto yokubana njengoba bephaa kwamasipala bezi-councillors baqashiwe kanti ayi-deployment bazizicaka zabantu nazo into efuneka ingalityalwanga uba xa uthe wanyula wabekwa phaa usisicaka sabantu awusebenzi awuphangeli usisicaka sabantu yonke into uyayenza phaa uthunywa ngabantu noyibuyisele ebantwini so nanto endingayitsho kurhulumente uba uyothi urhulumente nawuphi na noba kweliphi ilizwe abe ngurhulumente wabantu zonke ii-policies zisuke ebantwini ziye phaa kurhulumente ziyofomulate ziphinde ziyo-implemente ebantwini bangazenzeli into zabo because kutshisa indlela kutshisa ii-buildings kubethwa abantu ngamatye xa bezenzela into zabo. Enkosi. Siyabulela tata.